الزلف لون دونك هساكي نونس حفظها امشي تخدمم لي زوبيراسيون par exemple le plus, le moins, le fois et tout, ce langage Python. Donc, أتكي مفيشي أجديد السميم أمشي تفهم المهم هذه سليش بوان بي إيغريك من بعد أدنكي كرا لي فاريابل دونك مالو زريمانا مشي تسكرين لي فاريابل دونك زعما اتوالي لا فيديوني يتخدم وقبل ثاقي دونك الساقي انوالي مش خدمن لي زوبيراسيون سبيتون دونك كان بلوس لو موان دونك شو كون لي زوبيراسيون انسا دونك نسا لو بلوس نسا لو موان نسا لو فوا نسا اوسي la puissance donc le fois ça indique la puissance donc ici les opérations les opérations néon donc ethnoali apparaît donc un vedor donc ad créer les variables n حويج donc la variable ثمزورث اسنسمي a سنفك une valeur par exemple 10 أدنى نيوث ب سنفك la valeur 20 من بعد ذا شو نبغى نخدم دونك نبغى نخدم par exemple l'opération ثمزوروث donc the plus par exemple donc نبغى نصار شحال a plus b par exemple دونك كي ننظر اشحال a plus b دونك زعما غادي نكري لا فاريابل تاجديت دونك نسمي somme دونك ايكال واشو a plus b دونك لا فاريابل لقينا اتوال the result ان لا somme ان a plus b دونك a plus b اشحال غادي يفك نورمالمون 30 دونك إلا قسمناكي تغال لا فالور ينس 30 دونك أمي كان فيريفي دونك غنخدم امبرينت هكا نافيشي اشحال لا فالور لا فاريابل ني سوم دونك اكزيكوتي الكود ديالنا دونك نورمال ديف كداكي 30 فوالا دونك 30 l'opération donc l'opération c'était 6 par exemple de moins donc c'est m donc m شوف par exemple نخدم b moins a donc moins a tout simplement donc b moins a بعد نبغى نزار اشحال la valeur n b moins a donc نخدم print ان اكزيكوتي الكود ديالنا نيكزيكوتي الكود ديالنا دونك غادي يفك 10 اختار بي موان ا دونك 20 استنقص 10 غادي يفك 10 l'opération 6 donc fois par exemple c'est le produit donc le fois donc fois امشي يتخدم Python donc ماشي a x b non تخمض a étoile b donc كنا تخمض a fois b donc a fois b شحال تصير a 10 b 20 donc a fois b غادي يفك 200 دونك كاين انوالي اشحال غادي يفك نخدم امبرينت كاين نولي اشحال لا فالور من البرودوي كاين اكزيكوتي غادي يفك 200 دونك لقي البرودوي سبيتون بعد ما الا تبغي تخمض لا بويسونس par exemple تبغي تخمض la puissance par exemple b
la puissance A. Donc أمشي خدمن في la puissance نمشي سقار تعرف الأس donc أتخمض double étoile donc أتخمض 2 fois étoile A. Donc voyez c'est B puissance A donc B puissance A أشحال غادي يفك B 20 à la puissance 10 نولي أشحال غادي يفك كنخدم print puissance نيكزيكوتي نولي أشحال B puissance 10 donc هذا أشحال donc chiffre مقارن مليح. Voilà donc ثقي les opérations سبيتون بعد تلاقي l'opération نظن à part le plus le moins le fois avec la puissance يسميس الموديولو. donc ثقي ذا شو تخدم بون ثقي تحويج نت مليح حق الدومين ناقي informatique donc ذا شو يتسمودو donc aid mode le reste de la division euclidienne entre deux chiffres. Par exemple, 5 divisé par 2. Donc, normalement, on dit 2,5. Mais la division euclidienne, donc c'est 5 sur 2, est égal à 2 fois 2 plus 1. Donc, la division euclidienne, donc le modulo ardif le reste de la division euclidienne. La division donc 5 بعد 5 تساوي 2 نقسمها في 2 هذا لا لينيا هذا ذاكي 5 divisé par 2 donc ذاكي نخد donc 5 par 2 أرديفك 2 بعد 2 fois 2 أرديفك 4 donc نشتف ذاكي 4 بعد 5 moins 4 أرديفك 5 moins 4 أرديفك le restant c'est 1 donc le modulo ardif que le reste de la division est donc le reste de la division est qui par exemple d'incréer B bien la valeur A donc A est égal à 5 B est égal à 2 donc ثورة ذي أقلا نبدل لا فالور جيني ن A أكوذ B donc ما إلا خدمة print A أيديفك 5 يدي تمودو يرى 10 أخطر بدد غاس لا فالور ينس donc ثا جوست كنا أتواليم donc يغلد 5 خطر ما إلا خدمة A égale à 5 appareil voyez donc la valeur à gagner A أتبدل أتغلد 5 donc on connaît sur un va à 9 le reste de la division A F B donc le reste نباقي القسمة donc نخدم A modulo B donc voyez أرديفك 1 le reste de la division il a 1 exécuter normalement أرديفك 1 à la fin voilà donc il garde 1 on peut faire un autre exemple par exemple 16 11 F divisé F2 donc on connaît نضرب لي مع نخدم 11 donc 11 est égal à 2 fois 5 plus 1 donc 2 fois 5 10 بعد
le reste c'est 1. Donc il a قاعد في كده عندي 1. Bon, un autre exemple. Donc, mais il est 12. 12 par 2. Donc, نضرب les 12 égale 6 fois 2 plus le reste. Donc, le reste c'est 0. À خاطر 12, on peut le diviser f2. Donc, عاديف que 0. Donc, le cas est exécuté. تولي بلي غاديفك 0 باسكو non نقص قصر لا syntaxe نقي لقيتك سي جوست ان اكزامبل كده ونتفاهمها ان exécuté donc غاديفك 0 فوالا دونك ذاكي يثيكل تاكي دونك كون نجي غادي لهنا دونك ثيمليليث قلا فيديو ايديث دون ان شاء الله عندها نولي اي النظام ان شاء الله.